اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 10 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore becadiyar terrorist Mog bagi ókkoloi Rohingya koumor uore beca beci ingila zulum ottacár gorédde. Ar ziín niki ingila military hamor modé, ziín niki security modé, ziín niki Rohingyar fuain ókkol hamot golail de asé, iínoré tuwai tuwai Arkanor modé Mog bagiye mari félaibolla bóliyoré tuadde, iínor babute hoiyum. Ar yar babute kissú ingila bidecór hóbor loiyoré yó onorar muúntu hoiyum bóli acá gorír. Ar ingila foila sátor modé ziín niki ingila terrorist Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore dui lombor ingila genocide or uore ingila becadiyar hamla gorér, ziín niki ingila farar modé goli goríyoré ar rape ottacár gorér hoódde fottí gór gór ingila becadiyar hamla gorér. Rohingya koumor uore ingila zulum ottacár gorédde Mog bagi ókkole becadiyar ingila ziín niki ingila farar modé ar mosjid modarasa ziín niki ingila ziyán niki Busidong Handong hoóde zaga yíanor modé ekkán beca beci ingila ekkán dhoóñr ekkán hóborstánor modé ingila jonaza hóla banaiyé, yíanor modé yó Mog bagi ókkole ingila becadiyar ítara gáñthi ókkol bainné dé yíano zana giyé. Ar ingila yíanor modé aijja ingila uggwá manúic jonaza foittó loigiyé dé thaimor modé Mog bagiye jonaza foittó nodé hoódde yíano zana giyé. Ar ingila becadiyar ingila Rohingya ókkole ziín niki zaga ókkoloré estemal gorédde, Rohingyaye zaga estemal gorédde, iínoré Mog bagir torfóttun estemal goittó nodedde, yíanolla bóli kissú farar modé raidor komiti ókkol asé dé ítara añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Ar ingila Mog bagi ingila kissú meli hoóde zaga yíanor modé ingila farattú manúic ókkol uçí zaibolla bóliyoré ordar goijjé hoódde yíano zana giyé. Ar ingila kissú kissú manúic ókkol oinno oinno zagar modé zaibolla bóliyoré toiyari loiyé dé há melittún ingila yó farattún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ziyán niki ingila Fuimalir bazar asé, éçe bútore uggwá Zaidullah hoóde fua ibáye, manúic ibáye Mog bagir loiyóre hátot loiyóre ingila kissú Rohingyar kissú manúic ókkol ham hóros gorí háde ítararé dhalali goríyoré kissú thiañ foicá uggwá Mog bagir átat dhalali gorí lor hoódde yíano zana giyé. Aró ingila kissú zaror modé thiañ foicá asé ítarattú manúic uggwá bondi goríyoré ítara thiañ foicá dohól gorér hoódde yíano zana giyé. Ar ingila Mog bagiye kissú thaimor modé Fuimalir ziín niki zagattún uçí zaitogói hoiyé dé asé, ítararé becadiyar ítararé húciyari diyé dé yíano zana giyé. Kiyólla hoilé ingila Mog bagir torfóttun aró hoódde ítararé, tuáñrattú hoinno mikká loriyóre zoó foribó, tuáñra nozor dói tákile tuáñrar uore añára becadiyar operation solaiyum bóli hoiyóre Mog bagir torfóttu kissú Rohingya ókkoloré húciyari diyé dé yíano zana giyé. Ar ingila ziín niki ingila Mondur ingila Nolboinnar ziín niki ingila Háñcuraza ziín niki Baguna hoóde zaga iínor modé ingila kissú Mog bagi ókkole becadiyar ingila kissú murar háñsa loiyóre gura gura gáñthi ókkol baniyóre táker hoódde íntun uggwá Rohingyaye RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Aró ingila becadiyar ítarar torfóttun kissú hóraf manúicor loiyóre ítara larái goríbolla bóliyoré hoiyóre ítara zaga ókkol bana banaiyóre ingila Arkanor bútore Mog bagi ókkole ingila banaiyóre laker hoódde yíano zana giyé. Aró ingila kissú ziín niki ar Mog bagi ókkol Arkanor bútore tákiyóre ziín niki ítara, zibá niki ítara ducmon, ziín niki ARSA Salvation ókkol asé dé asé, ítara loiyóre fottí din larái gorér bóli hoiyóre ingila tará Mog bagi ókkole duniyar muúntu statement lekíyore dahádde éçe bútore kissú ingila hoódde, añára ARSAr commander ókkol dóriyóre, añára becadiyar kissú dhoóñr dhoóñr commander ókkol dóri félaiyé, ar ingila sair fañs zon ókkol ingila ARSAr member ókkol asé, ar ítararé yó muúmikká ingila dóribolla añárar torfóttun kucíc goríyum. Ar ingila hoódde yó dahá zar Mog bagir torfóttun, ARSAr torfóttun hoódde, honnán bóli hoilé añárar ARSA hoóde ibáre Mog bagiye aijjó no deké, Añára zasé ítara, añárar uggúa mujahid aijjó ítara dóriyóre ziyata loizai faijjé dé nái. Kintu bec adiyar ítara Mog bagire añára cót cót maijjé dé ítara nizera nizera zane, ar ziyata ziyata dóri dóri ainné dé tará nize baziyó zane. Yiáno tará añárar babote ítara duniyaire statement lekíyore dahádde yián añárar torfottún íngilla fake news buli hoiyóre añára yián zasé misá gollot hóbor. Ar íinore zasé tuáñra ziín niki suicide gorédde ói tákileyó Mog bagi din bodin moredde yiánolla buli ítara óri nofaredde ítarar kessú fous ókkol kessú añárar loi surrender óiyore hátiyar ókkol añárar ARSA-r mujahid ókkolore gosái diyore oinno mikká zar goidde, yiánolla buliyore Mog bagir torfóttu din bodin añárare mari faijjó buli hoiyore wafes ítarare zuab dedde, kúci gorí, kúci óibolla buliyore zuab dedde, yiáno dahá giyé. Ar íngilla kessú Mog ókkole zibá tueme naing asé ítalla buliyore, ar ziín niki íte pablik ókkolore húciyari diyé, tuáñra ziín niki íngilla ARSA-ye bec adiyar horotal gorédde, ar añárattu dhor lager, bói lager dé, yián honó zoriya tuáñra Mog bagiye ki gorór ar ki nogorór, yián ítarar torfóttun solasali goijjér ar Mog bagiye ítarare íngilla zuab diyé dé, íntun zana giyé. Ar íngilla Mog bagiye kessú íngilla murung sammor fuain ókkol dóri dóri ítarar hamor modé golar hoódde yiáno zana giyé. Ar íngilla aziya yó bec adiyar íngilla tará bec adiyar íngilla Mondur ziín niki íngilla Nolboinna hoóde ekkán zaga eriyar modé uggúa 3 kilomítar dure foijjonto, eddur foijjonto tará uggúa larái óiye. Ar íbar modé gura mikká uggúa beca beci dhoóñr noó, kintu ki íba uggúa gura mikká uggúa larái soillé, ér bútore 1 gónta 45 minit foijjonto tará loiyóre mukabela soillé, ér bútore ARSA-r membor ekzone añárar hañsé riport goijjé, kintu kiyólla hoilé ítara beca diyar háñtzon foijjonto Mog bagire jahannamot de félaiye, ar duizon foijjonto ARSA-r torfóttu dóri ainné hoódde yiáno zana giyé, kintu hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi, onorá yó Arkanor bútore risarc goríyore tuai faile añárar comment box or modé añárare zanaiba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Aró íngilla beca diyar aijja kessú íngilla Mondur ziyán niki íngilla ei Jahama asé, Baluháliya hoóde zaga iínor hañsar modé uggúa íngilla kessú Bangladecór e saide ARSA loiyóre íngilla Mog bagi kessú Mogore jahannamor modé foóñsaiye hoódde yiáno zana giyé. ARSA-r torfóttu yó ziín niki Ruáingar ARSA-r zedún niki mujahid báiyain ókkol asé, ítara yó beca diyar ya Mog bagi loiyóre hámla gorédde báiyaindólla duar aros goríbolla buliyóre uggúa ARSA-r membore añárar hañsé riport goijjé. Aró íngilla kessú Mog bagi fañs zonore ARSA-ttu dóriyóre Bangladecór BGB-r átor modé suru saman ókkol lefélai baade ítarare diyolhánar modé foóñsai dibolla buliyóre Bangladecór hókumotoré ARSA-r torfóttu foóñsai diye hoódde yiáno zana giyé. Aró íngilla kemor bútottun ARSA-r mujahid ókkole Arkanot loi zaiyóre kessú Mog loi larái goríbolla buliyóre beca diyar íngilla numikká kucíc goríbo. Ar kemor modé ítarar torfóttun honó horotal ókkol, honó mara dóra ókkol, ar íngilla honó kidnap gora ókkol, iínore ARSA-r torfóttun bondó gora zaibo. Kintu honó dole zodi íngilla goródde ói tákile ítarare rukíbolla buliyóre ítarar torfóttun mehénnot kucíc goríbo. Ar íngilla ARSA-r torfóttu yó mumikká íngilla Mog bagi loiyóre hámla goríbolla furafur dhoóñr dhoóñr toiyari lodde. Ar kessú íngilla ARSA-r torfóttun beca diyar Mog bagire beca diyar íngilla úñciyari diye de, tuáñra zodi Arkanottu aijja háilla bútor beca diyar Mog bagi no nelodde ói tákile, mumikká añára ziín niki 15 tarík, 17 tarík zibá larái goríbar añárattun asé, ibár modé tuáñrar fúra dó sáf kiliyar fúra felaiyum buli hoiyóre íngilla ARSA-r torfóttun zuab diye de yiáno zana giyé. Aró íngilla kessú ziín niki íngilla Bangladecór BGB fulicor átor modé kessú íngilla Ruáingar fuain ókkol kessú íngilla diyolhánar modé foóñsai diye. Ar íngilla ítarare dóriyóre oinno oinno kessú zagar manúic ókkol ziín accíl, ítarattún ziín niki ziyól háitta óiye ítarare eri diye, ar ítarare dóriyóre nizor maa bafor nizor farar modé zaibolla buliyóre ezazot diye. Ar ítarare ar ziín niki íngilla Bangladecór hókumotor torfóttun ar ziín ziín niki íngilla Bandorbonor Mogoré aziya ziín niki Mog bagilla buli malfottor suro saman de feçá de, ar íngilla ziín niki asé ítararé aijja operation solonor zoriya Mog bagittú kissú íngilla suro saman ókkol ítarar ziín niki hátiyar ókkol besa kina goré, malfottor ókkol besa kina goré de íngilla sis bis ókkol íngilla armir torfóttun de fulicor torfóttun dóri faijjé buli hoiyóre elan goijjé de yíano zana giyé. Aró íngilla bec adiyar ziín niki íngilla ei ar Bangladecor BNPr hókumotor torfóttun mumikká ar búçor modé ar ziti faribólla buliyóre ar zidún niki BNPr manúic asé ítara, ziín niki Awami Ligor neta ókkol asé ítararé dóriyóre sáza dibólla buliyóre mumikká kucíc gorédde yíano dahá giyé. Aró íngilla kissú ziín niki Bangladecor hókumotor torfóttun ziín niki íngilla Awami Lig goijjé de, netagiri goijjé de, ítararé dóriyóre zeddúr ekcon luwa foré eddúr loibólla mumikká toiyari loiyé. Ar íngilla jamati dhai lidar zibá asé, íbar torfóttun mumikká ham goríyóre ar íngilla decóre cánti gorí rakíbolla íngilla mumikká ham gorí zaibólla ítarar torfóttun kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar yar baade ziín niki Amerikar torfóttu ziín niki 12,000 foijjonto resettlement goríbolla buliyóre hár ekkán refugee kemor bútottun manúic ókkol, refugee ókkoloré resettlement goríbolla buliyóre zibá President Donald Trump asé íbar torfóttun ezazot gorá diya giyé. Ar íngilla ziín niki zedún manúic niki haça sira íngilla zedún manúic ókkol disable asé ítararé bec adiyar íngilla oinno decor modé resettlement goríbolla buli hókumot ókkoloré íngilla ezazot diya giyé buli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íntun zana giyé. Ar íngilla beca beci íngilla Amerikar torfóttu yar age íngilla 3 mac foijjonto bondó accíl, íbaye ziín niki íngilla hár ekkán zagaré bondó goijjíl de íinoré beggúnoré kúli diyé de yíano zana giyé. Ar íngilla freedom goríyóre manúic ókkol kúli faribólla, manúic ókkol passport loiyóre oinno decor modé zai faribólla, ar íngilla kissú decor manúic ókkol góli faribólla buliyóre ezazot diya giyé de yíano zana giyé. Ar íngilla kissú Min Aung Hlaingor torfóttu bec sis bis ókkol ar íngilla Arkanor bútore Raciyaye modot goijjé sis bis ókkol mumikká military Mog bagir uore 10 bosór lorai goríbo hoódde yíano zana giyé. Ar íngilla Bangladecóttu Mog bagilla soilo bossá ókkol ar íngilla kuñra sinir bossá ókkol añçadde íngilla manúic duizon íngilla Bangladecór hókumotottún dóra giyé buli hoiyóre íntu zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya.